شوفوا ال cortège الله يبارك شحال فيه، يعني deuxième édition، الله يبارك غاشي بالك presque le double. Donc هنا رانا sur la rue Saint-Joseph، la rue Saint-Joseph. Oui, j'allais pas. On voulait savoir qu'est-ce qui se passe. C'est pour la révolution du sourire en Algérie, pour instaurer la démocratie dans mon pays, en Algérie. Je suis en train de faire un live. Aujourd'hui, on va contester devant le consulat des généraux de sang que le peuple algérien veut une vraie démocratie. Oui, je comprends. Merci. C'est pour ça que C'est ça. Donc tout le monde est. ça Vous encouragez, madame. Merci beaucoup, c'est bien gentil. Merci. C'est ça le but, c'est ça le but. Merci beaucoup. Merci. Dites quelque chose. C'est quoi en fait? Expliquez-moi. C'est pour la révolution du sourire en Algérie, pour instaurer la démocratie dans mon pays en Algérie. Merci, merci. Vous nous encouragez? One, two, three. Ah. خلاص ولات internationale 1 2 3 vive l'Algérie، كاع الناس تعرفها. شوفوا دوك كنت c'est Saint-Joseph، شوف Saint-Joseph راهي الله يبارك قافله، راهي اللي هي رايحه قافله كبيره، راهي رايحه في ال feu rouge. ولا هنايا رانا sur Saint-Urbain. Donc Saint-Urbain تعمرت. Là on va avancer باش نسيديو le passage لخاوتنا. La révolution du sourire, la caravane du sourire pour la révolution pacifique en Algérie, pour instaurer un état de droit, un état civil, un état civique, un état civilisé, pas un état militaire. Non à l'état militaire, oui à un état civil. من أجل إقامة دولة العدل والقانون في بلاد المليون ونصف مليون شهيد، على أسس مبادئ نوفمبر. الله أكبر على من طغى وتجبر. لا للطغيان. واش قلنا خو؟ راني في ال live. مروان vive l'Algérie. 1 2 3. ديما عقبهم، ديما عقبهم، ما نعيا وما نحبسو حتى les général ياكل راسو. هذا ال camion publicitaire راهم هنايا كاع les Montréalais يقراو واش راه صاري في الجزائر. عتموا ولا ما تعتموش، ديروا التعتيم الاعلامي وحنا نديروا كسر التعتيم الاعلامي ان شاء الله. والله ما تغلبوا 40 مليون بربي ان شاء الله، متحدين على كلمه واحده. والله ما تغلبوهم، والله ما تغلبوهم. 1 2 3 vive l'Algérie. هاك شدونا راني نسوق، شدو هكذايا. روح روح. يا الله. Garang.